Fura Ruáingga koum ól, duniyai sailo, fura Ruáingga koum ól sailo. Mog bagire huilla gori maijje de. Incállahu taala. Holy Tarana channel subscribe. Ruáingga koumor azadi zetokkón fán no fai, etokkón fán zaga zaga huilla gori mari táikkon diya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Abu Ammarore gereftar goijje Bangladecor zobinor mazé. ARSOr neta honnúa asó, Nurus Salamore zaito hoó Arkanor zobinor mazé. Tíaiyóre fura koum loiyóre wada hát goríyóre Nurus Salamore wada goittó hoó Arkanor zobinor mazé. Dhebeinnattú zaito hoó, Tumburttú zaito hoó, Foira Bazarottú zaito hoó, Boli Bazarottú zaito hoó, Háñtifarottú zaito hoó, Sóñço Gouzibilottún, Bor Gouzibilottún zaiyóre Maistor Nurus Salamore fura Ruáingga loi wada goríyóre, aññí Arkanor zobinor mazé Ruáinggare bukot loiyum, aññí Ruáinggare finno diyum, Ruáinggalla hók yián aññí tuli loiyum, Ruáinggar hók Ruáinggare aní diyum, Mog Bormar loi larái goríyóre, Allar de Allar Rosul loi wada gorí, fura koum loi wada gorí de, Maistor Nurus Salamore wada yián goittó hoó. Añára óde óde Maistor Nurus Salamore support gorí zaiyum, modot foóñsaiyum. Holy Tarana channel subscribe. Hé, yar bade Dhaktor Yunus asé, Dhaktor Yunusore zaito hoó. Aziya Busidongor Fuimaili zaito hoó, Sindon zaito hoó, Ulafe zaito hoó, Handon zaito hoó, Sindibaran zaito hoó, Tombazar zaito hoó, Mingisi zaito hoó, Gufi zaito hoó. Aññí Nurus Salame Allar de Allar Rosul loiyóre wada gorír, fura koumore bukot loiyí. Aññí Maistor Nurus Salame fura koumolla ham goijjúm de, Arkanor zobinor mazé añáre hálak gorí felók, aññí zodi koumore fiddi, eén hoiyóre Nurus Salamore wada goittó hoó fura koumor muúntun. Añára Maistor Nurus Salamore support gorí zaiyum, modot foóñsaiyum, modot di zaiyum. Yar bade ARSOr mazé zibá niki asé, Ayub, Ayubore zaito hoó. Hoddúrot? Hás gorí Tumburure zaito hoó. Tumburuttún, Foira Bazarottún, Boli Bazarottún, Háñtifarattún zaiyóre wada hát goittó hoó. Fura koum loiyóre wada goittó hoó. Añára Arkanor zobinor mazé maa boinaindor hók lagóilli, maa boinaindor hók aní diyum, maa boinaindolla buli janor de mal kurbani diyum. Añára ARSOr torfóttun fura koum loiyóre wada gorír, Allar de Allar Rosul loi wada gorír. Añára zodi koumolla buli mehénnot no gorí dóile, koumore dúha di dóile, koumor hók zodi añára larái goríyóre koumor hók loi no fari dóile, añára zodi Arkanottú neeli zargói dóile, Arkanor zobinor mazé añárare hálak gorí felók. Eén hoiyóre Ayubore hoitó hoó noóile. Añára Ayubore modot gorí zaiyum, Ayubore support gorí zaiyum. Iín ódde Ruáingga. Yariyut mazé zibá niki asé, Yariyut zimmadar honnúa hoói no fari, Yariyut zimmadar honnúa hoói no fari, Yariyur hotá añára hoói no faijjum kiyá? Añára Yariyur hoddin ya fúnidde, mahaz guruf, tahaz guruf hoddin ya fúnidde, iín honó gonar nái. Añára iínor honó dhigil othá nái, iínor honó nam nái, iínor honó añára noó sini. Añára sini haré? Nurus Salamore sini, Dhaktor Yunusore sini, Ayubore sini, ARSOr guruf, ibá sini diya. Yar bade añára sini de 25 Agost 2017-ot, cúkkurbare raitor 3 baze 20 minitor mazé, Tana Cong mazé Abu Ammar Jununi, janab Hafez Ataullah Tonzim, fura ARSA Ali Okinor zimmadar amire muhtaram. Arkanor mazé incállah Ruáinggare tottora dahá faiyé de bútore, ARSAr bútore amir Abu Ammar Jununi, janab Hafez Ataullah. Te hotálla hoóidde, añára modot beggúne gorí zaiyum, beggúne support goijjum, beggún Ruáinggalla ham goródde, beggún Arkanolla ham goródde. Kintu sóiyi bábe goró Arkanor zobinor mazé. Abu Ammarore aijja gereftar goijjé Bangladecor mazé, añctó diri, kettali goró diri, Nurus Salam uçíle Nurus Salamoré gereftar goríbo, Yunus uçíle Yunusoré gereftar goríbo, Ayub uçíle Ayuboré gereftar goríbo. Kiyá? Ruáinggar matá hoñsori di faijjé de tolla Bangladece. Kintu añctó de mor bái ain, Arkanor zobinor hókkor maru no zor goi de. Ek lombor añárar Arkanor azazi, Ruáinggar duccon, Arkanor meçir duccon, Bangladec sorhar. Yián zano na? Yián zano na mor bái ain? Arkanor meçir duccon, Arkanor duccon, mujahid ókkolor duccon, jahidor duccon, Arkanor hókkor marum goitto no dedde. Arkanor hókkor marum gorí feledde, Arkanor hók faito no dedde, yián óilde Bangladec. No, só noóile tuáñra. Gelde bosór ruzar mazé ki hoiyé? Ruzar mazé ki hoiyé Dhaktor Yunuse? Aññí Ruáinggare Arkanot zaiyóre aidde bosór Iddar nuwas foraiyum, ruza dórabaiyum. 25 Ogostor din falon goijjé de Dhaktor Yunus kemfot uddá no gola de deikkó né? Zar boro dheñi deikké, zar boro kuñre dheñi deikké, dheñi dile dhora. Dhaktor Yunus deikkó na Bangladecór kempor bútore dó nuaiyé de, Ruáingar kempot dó nuaiyé de. Buzó goi. Ehótolla hoóidde, Ruáinga lidar zibá uçíbo uçó. Inus uçíleo gereftar gorí félaibo, Nur Salim uçíleo gereftar goríbo de, Aippu uçíleo gereftar goríbo de. Tuáñra só noóile. Aijja Abu Ammarre gereftar goijjé de, háñcó de kintu Arkanor hókkor maáru nozor goijjé tuáñra. Añára beggúne saport goijjúm, kintu sóiyi báfe Arkanor mazé Abu Ammare zeén niki wada diyé fura koum loiyóre, Arkanor zobinor hók zodi zotodin aní no fari, otodin foijjonto Arkanor zobinor mazé Mog Bormar loi fitti fit lorai goijjúm, Arkanor zobinor mazé Mog sita banaiyúm, uttoror Arkanor mazé. Eén hoi diba Abu Ammar. Abu Ammaror moton gorí wada gorí ar Nur Salam tarare, Inus tarare, Aippa tarare goilto hoó. Añára tararó modot gorí zaiyum. Tararó saport gorí zaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.